Martopo tima dosata tu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu debadiai alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate na menaik tu banwa gijang doho mangodihon hami. Asi roham di hami, saya patok tong ma di hami roha haumolatio tuho. O to di parbadia, pangapo di namarsak roha, pamalu maluhut saluhut na bernid, binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomon ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha, say unang tulak kami. Setangion mahami ho ale debata ama anak doh ton di perbadia. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tuha sesaan ni dosata. Aidang adong ibarni'i ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni dibata. Alay akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni dibata bayan habangsa parasian marhite-hite haporseon di mudarna. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata.
epistel di parminggota sadarion tersurat di Psalmen 145 ayat 10 itu sahat tu ayat 20 sada. Psalmen 145 ayat 10 itu sahat tu ayat 20 sada. Ta jahama margati soring ami mana parjolo. Nabonardo jahuba di saluhut akka dalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi jadian nai. Ibana mabayan lomoni rohani akka na makabiari ibana. Jala di begedo angguk nasidai, jala di palua do nasida. Ikon barita honon ni pamangaku do puji-pujian di jahuba. Jala nasa sibuk memuji guarna na badai, rodi saliling-liling na. Ima sahatna martua do akan utpangion hatani debata jala nau piopsa. Amin. Tapuji matuhata. Tidakon maha porsiatai songon nahina tidakon idongata sa porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au persia di dibata jahuba ido ama pargugu na suatu dosa na tumu palangin dohotanu. Au persia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba na sazadai imana tubuhan ni si Maria na gabe-gabean siato di perbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumawarna bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajar loibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanum na mula mangulu di hari patoluon na manaik tu surgo la hudur tu siamun di bata jahuba amanai pargugu na suatu dosani disima ibana paima mula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi perbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot dia sesani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabigima kursian punguan ina.
Kita bagaimana tikting namasa di huriata. Salam. Tabigema titing ni huriata Minggu 6 November 2022. Naparjolo sadar Romawi namar ragam. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Topik minggu marsi hohot di bagasan podani Yesus Kristus. Berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Napa duahon pesta ulang tahun napa 10 toluhon, pesta gotilo doho pesta tahun hasadaon ni roha HKBP Tamarunang. Patupon ni huriata do pesta ulang tahun napa 10 toluhon, pesta gotilon doho pesta tahun hasadan ni roha HKBP Tamarunang 10 tolu November 2022 naneng ro. Masuk permingguan pukul 00.00 wita di Garejaon. Dung 10 permingguan patupan di panitia do acara ulang tahun rap marsipanganon martuba sekolah minggu doho panortoran wilayah sada 2 doho tolu tortorama tortorina tortor lansia doho tortor remaja naposo bulung asata bema ulosta di ulaun sadari i patuluhon rapot panitia pesta Natal Amaina dohot lansia. Pinabotohon matu sudi panitia pesta Natal Amaina dohot lansia asa marapot ma dung sidung parmingguanon di gedung sekolah minggu. Rapot resort di Patupa Huriata do rapot resort Sulawesi Selatan di hari Senin 7 November 2022 masuk pukul 10.30 wita. Maringana di gereja HKBP Makassar, laus ditingon ma udanga tusude peserta rapat resort Nasian Huriata. Ima, na perjolo pimpinan jemaat amang pendeta UF Utasoid MTH. Paduahon parhaledo resort. Amang situa M butar-butar SSIT, dohot situa N Bor Sigalingging. Patoluhon, ketua parartaon amang situa TR Sianturi. Papaton, utusan situa STJ Merpau Sarjana Hukum. Palimahon utusan kategorial sekolah minggu Inang Enbor Napitupulu SE. Paunopon utusan kategorial remaja Cornelia Sihombing. Utusan kategorial Naposobulu Apridupan Sianipar. Utusan kategorial Amang Talon Situa MP Sitorus SST. Pasiaon utusan kategorial Ina, Nyonya Situa TR Sianturi Erbor Hutasoid. Pasapuluhon utusan kategorial Lansia, Amang Insinyur S. Sitinjak. Pasapusadaon utusan Dewan Kolonial, Nyonya Situa Tero Mahorbo, Insinyur TI Boru Pangaribuan. Utusan Dewan Marturia, Amang Situa MH Panjaitan. Utusan Dewan Diakonia Amang M. Nababan. Pinangido matusude peserta rapot resort Sian Huriata Asaro Madohoti Uloni. Palimaon rapat panitia pesta Huria. Patupon ni Huriata do rapat panitia pesta Huria di hari Kamis 10 November 2022 masuk pukul 10.30 wita dung sidung sermon parhalado. Asaroma akka panitia dirapoti. Paunopon kerja bakti Payason Gereja. Pinabotohon matusude panitia pesta dohot Naposobulu asarotu gereja lahu kerja bakti Payason persiapan pesta Huria di hari Sabtu 12 November 2022 mulai pukul 00.00 wita. Papituhon basar makanan panitia pesta Natal remaja Naposobulu. Patupon di panitia pesta Natal remaja Naposobulung ni Huriata do basar makanan ima migomak dengan harga 30.000 per porsi, manang 50.000 dua porsi. Walu latihan Natal anak sekolah minggu.
Patu panuhuriata do latihan Natal anak sekolah minggu Sadarion mulai pukul 16.30 wita di Garejaon. Latihan patik anak sekolah minggu pinaboton matu sude anak sekolah minggu nama dohoti majaha patiki pati parjolo Brian hamonangan butar-butar wilayah Tolu. Pati paduahon Preti Gracia Syanipar wilayah 2. Pati patuluhon Alpan Pasaribu wilayah Sada. Pati pawaton Deborah Salomita Hutasoit wilayah Sada. Pati palimahon Wesley Marudu Sitanggang wilayah Tolu. Pati paonopon Gita Putri Nababan wilayah 2. Pati papituhon Jepan Etiel Clement Sumbayak wilayah 2. Pati pawaluhon Renata Hutajulu wilayah Sada. Pati pasiaon Hami Adelia Simanjuntak wilayah Tolu. Pati pasapuluhon David Dongan Hutagalung wilayah Tolu. Asaroma latihan pati andon tu sore pukul 10 mita. Perlombaan pesta gereja. Patupon di panitia pesta huriado perlombaan di hari Sadarion mulai pukul 16.00 wita di Garejon. Ima bola poli gabungan kategori ama ina doho naposo gulung antar wilayah Sada 2 doho Tolu. Asa parsidohot masude ruas ni huriata di perlombaan ini. 10 pemesanan jam berjuhut pinahan lobu. Pinabotohon matusude ruas ni huriata di parade panitia pesta do jabar juhut pinahan lobu. Asa tapesan bema marhite wea wilayah tabe. Di pasaat ma anno di pesta ni huriata Minggu 10 November 2022. 10 sada peliat tujolo. Sadarion papungu peliat tujolo do hita bahai tupata tu diakoni ni huriata. B. Di hari Minggu 10 November 2022 naneng ro papungu peliat tujolo do hita marhite amplop pesta gotilon nang tajalo sian situa wilayah tabe. 12 ruas namar sai. Parhalado do sude ruas ni huriata gabi peta marunang manang nyakor ruas namar sai di Jabu manang di rumah sakit saya tuhatama namang leon hamalungon dohot hai pason mol adong sian ruas ni huriata namar sai di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Padita. Ruas namar sai Agusta Christine Borus Yanipar perawatan di Jabu. Amang MHU Tagalung perawatan di Jabu. Pasapultuluhon ruas namar ulang tahun. Parhalado HKPP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siat tanggal 21 Oktober sapat tu 6 November saya tuhatama na mga leon paspasu dohot gajang nyumur suang songoni nang hai pason ruas namar ulang tahun. Na perjolo Airin Boru Pasaribu anak sekolah minggu 21 Oktober wilayah Sada. Na paduahon Samuel Mangatur Hutapea anak sekolah minggu 1 November wilayah Sada. Amang Tesi Manjunta SE 2 November wilayah Tolu. Gabriel Hotmian Hutasoit anak sekolah minggu 4 November wilayah Sada. Tatra Andalas Panjaitan Naposo Gulung 4 November wilayah 2. Amang Situa STJ Merpaung SH 5 November wilayah Sada. Inang MDE Boru Sihotang ST 5 November wilayah Sada. Aswit Si Anggia Boru Panjaitan 1 November wilayah 2. Poda Tolu ayat saplonom. Di tangan na siamud do gajang nyumur jala di habirang na do hamuraud do hamuliaon. Saplopat ulang tahun Pardongos Saripion. Parhalado do ruas ni huriata HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongos Saripion tu ruas na merayakan siang tanggal 21 Oktober 1 November. Saya tuatama na sa totong mga leon paspasu tu keluarga nasida.
Ruas Narotu Parmingguan, Minggu 30 Oktober 2022 di Gereja HKBP Tamarunang, 130 Siahalak. Minggu 30 Oktober 2022 Sekolah Minggu Onopulu Halak. Selasa 1 November 2022 Pertengahan Wilayah Penutup di Garijaon 54 Talak. Kamis 7 November 2022 PA Amas Resort Sulawesi Selatan di Garijaon 22 Halak. Dua Romawi Parhepengon. Parhepengon ni Huriata Boy matabereng di titing Parhepengon na adong di tabi. Soni matiting ni Huriata di Bagasan Mingguon, tatangyakon ma asagabi pas-pasu doho las niroha di hita terlumobi gabi hamuliao di gorni tuhata. Amin. Tapasahat ma piliata pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2. Tapuji matuata marede mahita sian buku ede nomor 657 ayat sada dohot udukna. Molo odong wi uto
samindo lo aku alani martua. Odo ui uton dame sonang haki sai horas dalam martua nasana hinokomi otok togi utonoku Yesus na palua o sabindo lo aku alani martua. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mengaramoti akati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Akadongan sahuria tabuka majamita permingguan sadarion tarsurat 2 Tesalonik bidu 2 ayat 10 tolu tu 10 pitu. 2 Tesalonik bidu 2 ayat 10 tolu tu 10 pitu. 2 Tesalonika pasal 2 ayat 13 sampai 17. Songonon maridok di hata Batak. Alaina tamado hami toktong mandok moliate tu debata marningot hamu. Alia kadongan nahina holongan ni Tuhani. Ala dipilih debata hamu siamulana asa saut hamu malua. Ima marhite siatodi na pebediahon dohot haporsiaon di hasitongan. Aitu si dohamu dijau marhite-hite barita nauli nahu barita hokami asa partohap hamu di hasangapon ni Tuhatta Yesus Kristus. Atau ngalia kadongan hot mahamu jongjong jala marsitiopan mahamu tua kapoda nahu ajar hokami tuhamu marhite siak kata nang surat pe. Apalah Tuhan Yesus Kristus dohot debata amatan nama koholongi hita jala mangalehon apul-apul namian toktong doho pakirimo na denggan sian asini rohai iba nama mangapuli jala pahotton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hatana denggan ima sahati turpuki akadongan sahuria anggo hita jolma murado hita diela-ela portibion murado hita muba-muba rohatta muba-muba nang pikiratta boido soda sedarion hita tadok A boido marsogot tadok B alaniaha aladang kuat prinsip parngoluatta muba-muba hita apalagi ma pengaruh portibionon ge bidang hotbe ge bidang togu be haporsyota hape molo diela-ela portibiok kita diela-ela hagiot di pardangiok kita ge be mubah hita sia kaporsyaon dang apala sonang tuhatai rupani mamereng parngoluata molo saya mubah-mubah dope pikiratta molo saya ganggu dope hita maka porse Tuhan Yesus Kristus. Tuhan tentu tidak senang. Tuhan tentu tidak suka kalau pikiran kita berubah-berubah hanya karena pengaruh dunia ini, hanya karena pengaruh kesenangan semata, hanya pengaruh kenikmatan sesaat. Berubah-berubah pikiran kita. Kadang kita taat, kadang tidak.
kadang rajin berdoa, kadang tidak, kadang rajin gereja, kadang tidak, kadang mau memuji Tuhan, kadang tidak. Alani molo topik ni minggu tamadok sadarion marsi hohot ma di bagasan poda ni Tuhan Yesus. 15 didok marsi tiopan mahamu tua kapoda na wajar ho kami marsi hohot. Alaniaha do didok si Paulus asa marsi hohot huria di Tesalonik, asa marsi tiopan di poda di Tuhan Yesus. Alaniaha do hata di debata menungguli hita ruas ni HKBP asa marsi tiopak kita di poda di Tuhan Yesus, asa marsi hohot hita di ajaran itu hatta. Alaniaha do ahado latar belakang ni turpuk jela ahado na masa di Portibion nuaeng ubahe na ikon hot hita di ajaran ni debata. Latar belakang khotbah, latar belakang Nats Tesalonika pada saat itu sudah ada ajaran sesat. Molotojaha di ayat 2 bidu 2 on adong parpoda haliluon, ajaran sesat. Ajaran sesat yang mengatakan Tuhan Yesus besok datang. Na Roma ari di Tuhani, sogot Roma tuhata itu Portibion. Jadi itu ajaran sesat. Karena orang Kristen waktu itu di Tesalonika sudah terpengaruh dengan ajaran sesat yang mengatakan Tuhan Yesus besok datang, artinya besok kiamat. Mari kita senang-senang, mari kita happy-happy, mari kita makan sebanyak-banyaknya, pagi makan, siang makan, sore makan, malam makan, ujungnya kolesterol mak, gulaun mak. Mari kita happy-happy, nikmati dunia ini, nikmati hidup ini. Singkat cerita, jemaat Kristen di Tesalonika bermalas-malasan, tidak mau lagi bekerja, tidak mau lagi berdoa, tidak mau lagi beribadah, hanya menikmati hidup, hanya karena ajaran sesat itu. Saya pikir kita tahu peristiwa pada saat tahun-tahun, mungkin tahun-tahun 2000 atau 90 akhir lah itu, ada ajaran sesat di kota Bandung pada saat itu. Seorang pendeta mengatakan Yesus besok mau datang. Banyak jemaat yang percaya, dijuallah semua harta miliknya, ditunggu punya tunggu. Yesus nggak datang-datang. Akhirnya yang datang siapa? Polisi yang datang menjemput mereka. Itu ajaran sesat. Karena kita tidak tahu kapan Yesus akan datang. Jadi malas mereka bekerja. Itu makanya Paulus mengatakan marsi tiopan mahamu, marsi hohot mahamu, hot mahamu di poda, di ajaran, hot mahamu di hata di debata, di son, hot mahita di son. Udang muba behita sianon, unang lao behita sian hata di debata on. Mololau hita sian turpukon marhamaguan mahita mate ma partudiota ido apala di patorang Paulus tua karuas nadong di Tesalonik jalasin noengop peha mua kadongan hirana beda tipis do molhu berek kami bereng da di Tesalonik sudah ada sifat bermalas-malasan untuk bekerja, dan sekarang ini sudah ada itu. Bahkan mungkin banyak bermalas-malasan bekerja karena pikir kita cepat kaya dengan judi online. Makanya judi online berkembang sekarang ini. Untuk apa saya bekerja? Judi online aja nih. Itu makanya laku skater itu. Pikirnya dengan bermain skater dia cepat kaya. Untuk apa kerja? Untuk apa saya banting tulang? Pergi ke kantor, pergi jam 8, pulang jam 4 sore untuk apa? Bagus main skater mi, judi online mi, apalagi nanti mau ada Piala Dunia, taruhan besar-besaran, bisa cepat kaya, merjuji mahita. Itu ajaran sesat. Jadi songon dia mah.
muba mahita sian hatani debataon mangoleng-oleng mahita sifat hita tusiamun sifat hita susia birang dang hot hita mardalan tutu hatta jaladong do muse deba patna sima jojak nasiamun tuhuria sima jojak nasia birang naih tuha portibion dua patna, satu ke gereja satu ke dunia ini dakot haporsiona tu debata dang pos ibana di pasu-pasu debatado perkerejuan nai dang pos rohana di pasu-pasu debatado usaha nai dang pos rohana di pasu-pasu debatado keluarga nai dang pos rohana di pasu-pasu debatado kaya nakon nai dang pos rohana di pasu-pasu debatado hahi pason nai satu kakinya ke gereja satu kakinya ke dunia ini buba-buba maibana mengoleng-oleng songoni di gereja songonon ma uduk-uduk ma membege hatani Tuhan mulak se gerejaon tuha portibion ma songoni ma terus anggo songoni do hamu kadongan mudang hot haporsyota tu debata berdua kaki kita boy do tumbang hita kalau kita berdiri tegap didorong pun kita sulit tapi kalau kita berdua kaki itu gampang kita dijatuhkan alani marsitiopan ma borido kamu kadongan nakingan di ayat 15 marsitiopan lapatanna marsi hohot di hata di debata mau idok kita marsitiopan mambahen debata gabe parsi gatungata ido kita membuat Allah tempat kita bergantung tempat kita menyerahkan diri menyerahkan hidup menyerahkan pekerjaanmu menyerahkan bisnismu menyerahkan kesehatanmu menyerahkan keluargamu hanya kepada Tuhan dan kita percaya Tuhan itu tahu yang lebih baik daripada kita kita pikirkan ini baik tapi Tuhan tahu yang lebih baik apa yang dari kita pikirkan itu hot jongjong lapatana unang muba unang murah di ela-ela portibion unang murah di ela-ela ragam ni haliluon unang olo hita disegai portibion hot himahita jongjong dia nata bege hata di dibata disi mahita tatiop mai tapahusor-husor ma di bagasan rohata di pakulingi debata hita marhite jamitaon palowas maibana marsaringar di bagasan rohaon asa tubuh maha porsiaon manang dia kaulaun mamang manang dia kaulaun muinang manang dia kaulaun mo kanginami remaja na posubulung palowas Tuhani mengarajai hamu palowas Tuhani marsaringar di bagasan pikiran di bagasan roha di bagasan parnidaan di bagasan parbinegean palowas Tuhani mangula biarkan Tuhan bekerja totalitas hidup kita lihatlah orang yang tetap berjalan dan memegang firman Tuhan maka dia akan dikuatkan maka dia akan diberikan kelegaan maka dia akan diberikan pos niroha dan ganggu beha porsionna mabiar peibana alai mabiar marida Tuhani dan mabiar mamereng para kerejuan nai jalahita tahamulatehon mahamua kadongan alahot do jongjong hakabi peta marunang ojak 10 tahun ma di bulan Novemberon tahamulatehon mai tapes tahun mai di tanggal 10 November nalahoroon sudema ruasnya kayak peta marunang parsidohot ma sian sekolah minggu remaja na posobulung amaina sahat wakalan sia di padomu madok pesta gotilon nian hitana di kotaon dan adok kita namang gotil eme manang namar kebun ay tradisi na siya kita doy sen si borongan sen tarutung sen porsia sen belige sen sidikalang sen kota cane alay tabuan ma tradisi na dihitaan itu son tu kotaon
asa taingot hita heado hita mangula tu hauma tu porlak tu zuma heado hita mangula alani songon dia mah hita manggotil molo hita dari kotaom dang tasuan dang tasuan jagung dang tasuan kopi song na disidika lagi bagak-bagak do kopina jadi ahamana tagotil ahamana tabuat natagotil ima ATM tai penghasilan di perusahaan tai aka bisnis muna manginang ima tanah tagotil tabuat mai molo maleyaki madok serahkanlah persepuluhanmu kepada Tuhan persepuluh dari penghasilanmu etong masa deba persepuluhan sian penghasilanmu hami amang nungapet ciun songo dia mah hami mangalo persepuluhan songo dia mah perusahaan mangaleon uang peciun gotil masiani persepuluhan siani mah buat tu gereja adong deba gereja mambahen persepuluhan tiap bulan adong jadi tiap bulan diwajibkan jemaatnya persepuluhan kalau tidak ditegur jemaatnya itu bahkan diminta betulkah gajinya segini tiap bulan harus kasih persepuluhan kalau gaji suaminya 5 juta persepuluhannya berarti 500 tiap bulan 500 asingmu saya gaji di istrina 5 juta berarti 1 juta keluarga itu 1 bulan kali 12 bulan wajib itu tapi di HKBP tidak diwajibkan persepuluhan tidak diwajibkan IP ngamarungut-ungut akalak bataki jalab hubegi hamido kalau gereja HKBP itu dia luar di nasa mengatusi HKBP HKBP itu hanya uang dan uang hamwa kadongan sahuria dang mandok molia teh hita tu debata di pasu-pasu debata hita di pasu-pasu debata hahi pasonmu parkerejuanmu keluargamu di tahun 2022 tahamula tehon mai tapasat matu Tuhani ria mahita di hari Minggu tanggal 10 tolu unang pola papikir hita taringut tudana radedo pasu-pasu di tuha tu hita na pasti marpesta mahita bangalopon gori Tuhani mahita akapar unhas unang pola papikir hu taringut tudana rope hamu tu gerejaon lobi sian harga 100.000 do si pasahatonmu porsedo hamu disi parunhas aka mahasiswa berjuang pehamu mar minggu di son lobi sian pelean harga 50.000 si pasahatonmu tu di bata harga dirim haporsionmu pamikirionmu roham talentamu di pasatu huriaon itu lebih dari dana yang kau berikan alani hamo kamang hamo kainang remaja napo sebulung marsi hohot mahita di hatani debata molo pegang buah porosyota adong akapoda-poda na asing na mambahen gabe bingung kita bohadoan molo Martin Luther madok back to the Bible kembali kepada firman Tuhan karena Martin Luther juga dia melawan ajaran-ajaran sesat di tahun 1500-an itu makanya muncul reformasi gereja karena ada ajaran sesat pada saat itu ia mengatakan kalau kita berdosa bisa membeli surat indulgensia namanya dengan memberi surat indulgensia semakin banyak kita beli surat itu semakin banyak dosa kita dihapuskan itu ajaran sesat makanya Martin Luther mengatakan back to the Bible kembali kepada firman Tuhan betulkah firman Tuhan mengatakan dengan membeli surat indulgensia dosa kita dihapuskan tidak penghapusan dosa itu hanya karena anugerah Tuhan itu kata Martin Luther itu makanya ada sola gratia sola fide sola scriptura keselamatan hanya karena iman firman Tuhan dan juga anugerah kalau kita dengar ada ajaran-ajaran yang bertentangan dengan firman Tuhan supaya kita tidak ganggu haparosyota mulak mahita tuhatani Tuhan kembali kepada firman Tuhan tanya kepada pendeta tanya kepada sintua minta keterangan lebih lanjut
bagaimana sebenarnya. Asa rap marsiajar mahita, rap marsiajar disima di patorang si Paulus, dung togu haporsyota, dung marsi hohot hita, tuhatai dono mengajarhon itu hita, di patorang marhite pikiran, marhite akaparulaon, sadok kolutai nunga tutu, digo hito di purbadia. Amin. Tarpasu-pasu mahita, martangyang mahita. Ima tutu Tuhan, ikon marsi hohot, jalai ikon marsi tio pandohami tu hatam. Asa hatami managabe raja di ngulunami, hatami managabe panggonggom, di roha, di pikiran, di pakatayon, di parulaon, sadok tahe gulmi tinggulunami. Ho mana mangarajai hami Tuhan. Ale Yesus Tuhan nami, disodo hami ruas ni huriam. Molope diela-ela portibiok kami. Asamu bahami sian haporosyon nami. Pargogoi mahami amang. Sungguli hami marhite todim. Pargale na met-met to hami. Alani ajari hami marhiti todimi, asa tugu haporsyon nami, asa malo hami mangalusi portibionon, asa dangdao hami siakpo, pasu-paso ka manami inanami, nang naposubulong nami, dia kaulaon si kanupari, nasida dan mangula di pemerintahan, wira swasta, na adong perusahaan na adong bisnis na martiga-tiga, manang dia Tuhan aka ulaon ruas di huriami, tupak pasu-pasu pargogoi, dia adong hamaolon, dia adong akatantangan, pos rohanami Tuhan, ubal gedoho sian portibionon, ubal gedoho sian tantangan ni parngoluanon, todim do Tuhan na mangarajai nasida, mamasu-masu, aka ulaon ruas di huriam. Sikola minggu nami do termaja, na sikola do pena di SD, SMP, SMA, satu aka perguruan tinggi. Tuho mahu pasat hami Tuhan aka yanakon namion, asalam tumalona lam tupistarna aka iyanak kon ni ruas di huriam. Jalasya nasida manon gabe pemimpin di tonga-tonga ni negara nami, di tonga-tonga ni huriam, pemimpin masa depan. Ima tubuh mai sian akayanakon nami, marhararoan mai sian ruas di huriami. Tuhan hami manangyakon ruas di huriam na mangido di pasu-pasu para nakonon, paloas manasida marhasonangan, paloas manasida marhagabeon, pos rohanami Tuhan toktong diramutiho do keluarga nasida. Hutangnya kok kami maka ruas di huriam na di bagasan pergumulan di tonga-tonga ni keluarga, palawas manasida Tuhan marhadameon. Hutangnya kami maka ruas di huriam na di bagasan parsahito ni pamatang, palawas manasida Tuhan marhamalumon. Amang MU Hutagalung, Agusta Kristen berusia nipar, dohot nyonya sintua siregar boru pardosi, na dirawat ngoyang di Jabu. Hutangnya kok kami male Tuhan, ho matutupal daun ni bolon di ruasmon, asa hipas nasida marhite-hite asi do tolong ni roham. Mandok mulia do hami alani akadongan nami menang marulang tahun hatu tubuh di bagasan minggu nasida nang tertikting ho matutu na mangaramoti. Mandok mulia do hami Tuhan ala burju ruas di huriam manarihon huriam di pesta gotilon, laho manupahi nang tarsurat guarna nang kujahahami nakingan, jalan na mangalehon hamauliatehon perpuluhan dohot ragam ni pilihan sipa sahato nasida tuho marhite huriam, ho male Tuhan mangaramoti akar ruas di huriam, mamasu-masu aka keluarga nang aka perkerejoan. Di minggu na lahoroon tanggal 10 November mar pesta ulang tahun huriamon,
pesta gotilon dohot hasadau niroha pesta nami makamulatehon asi dohot along niroham naung sahat tuhami ojak HKBP di pangaratuanon boho 10 tahun pasu-pasu hami Tuhan aka panitia nami tutu dohot akan naposom nang akaros di huriam asa maria-ria hami marolok-olok mamestahon pesta nami di tanggal 10 asa sude hami Tuhan laho tu gerejaon maka mulatehon tunggok asini roham di hami paingot hami amang asal luhut mahami laho mengendehon mangalopon guarmu di tanggal 10 November na lahoroon gok akaulaon di bagasa sa minggu Tuhan aka rapat aka latihan homa tutuna mangaramoti aka ulaon program HKP Tamarunang sa minggu 7 lanon pasaut mamang bahen sangap di guarmu ale Tuhan songunang di rapot resot nami hari Senin marningot hami alanong jenek salpuhon nami tahun 2022 on mangrang-rangi mahami sugut di rapot resot program tahun 2020 asa homa tutu mangaramoti rapoti jalaka program pe bahen sangap madi guarmu atong moliati madiho jalo tangyang nami amang marhiti Yesus hai martangiyang amen. Ita pasahat ma peliata tujolo imatu diakonia ni huriata tapuji tuata marede mahita sia bukwede nomor 435 ayat sada dohot udutna. Sunang ni
tatangnya kon mapelia tatu debata martangiang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut silon lehuna dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon muritang-tangan ni huriam dohot tipor tibion. Buhay marohan nami marhite-hite tudim. Asalamu tadahami godang ni seleun lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami lehon mi kodiro di pamataku. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbedia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim. Horas madihita